Nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no tsis tau laib ua hauj lwm thiab na, peb twb so los tau cuaj hnub rau hnub no lawm ces tsis tau laib ua hauj lwm thiab ces yuav yog vas cas nab tom ntej no mam li laib ua na. Ces laj pw dhau ces coj peb mus ncig si na yom. Ncig si nram tej no hav liaj xoom nau deb pw paug no xwb. Ces yuav pais nce sab roob sab tim no. Tim no xoom nau tuab kawg thiab. Xoom nau tuab dawb paug xwb, peb yuav mus ncig seb puas muaj tsiaj qus tej los yog muaj nas muaj noog tej na yom, rau qhov los xoom nau tag no no heev, no heev ces seb tsiaj qus puas nyob. Yog muaj kauv tej ces yuav pom hneev kauv tej na, rau qhov tias los xoom nau ces xoom nau tuab heev, kauv tawm ces yeej pom hneev kauv xwb na. Ces xoom nau tuab tiag, cuag no xwb. Rau khau tuab tas tas thaiv xoom nau. Sab tim no ces los xoom nau loj tiag, xoom nau dawb paug xwb. Tam sim no tuaj txog rau ntawm ntug dej na. Ntug dej ntawm no, tus dej no kuj tsis yog me thiab na, kuj yeej loj kawg nkaus thiab. Tab sis lub caij no ces qhov twg dej ntws mas dej thiaj tseem ntws tau xwb os, yog tej qho dej tawg ces zoo yam no na, txhub tag li os. Xoom nau yeej ti nkaus npoo dej li os, ces khov tag li na. Ces xav tias yuav mus nce sab tim no rau pem roob pem seb puas pom nas noog los yog hneev kauv hneev sai tej ntawd. Npoo loj kawg nkaus na, tab sis los xoom nau tuab tuab es puag ta kuv muab tsom peb saib ntawd thiaj pom dawb paug xwb na. Ces wb tuaj sab pem no tuaj, tuaj sab pem no tuaj na yom. Lawv peb sib raws mus seb zoo li cas na. Tus dej no ntws no pub nrad na. Qhov ntawm no ces kuj yog tias dej khov txheej sab saud na, ces dej xau rau mus sab hauv lawm. No na yom, muaj pob zeb no thiab ces xoom nau los khov tas. Txog ntawm ntug dej no ces tus dej kuj yog zoo nkauj kawg nkaus li na. Tej pob zeb no mas txias heev, txias cuag nyob tub ncig xwb na, xoom nau yeej yaj tsis tau li. Qhov no pem ces dawb paug zoo nkauj kawg nkaus li. Ces tseem yuav nce qhov no rau puag saum roob puag saum hav zoov saum no na, saib puas pom nas pom noog tej ntawd na. Peb sib coj soj qab saib mus seb puas pom tsiaj li cas. Tam sim no ces kuv kuj nce tuaj txog rau ib nyuag ntav zaj tim no na, ib nyuag ntav zaj tim no lawm. Nkag kiag puag saum hav zoov li no na. Hav zoov yiag kawg, tej no ces yeej yog hav thuv xwb na. Tej no ces thuv li thuv xwb, tej yiag yiag me aiv no thuv thuv xwb na. Ces tam sim no tuaj txog ntawm no na, muaj ib tug hneev dab tsi ntawm no na yom. Xoom nau dawb dawb thiab peb pom tsis tshua tseeb tab sis tus hneev mas zoo hneev aub xwb na. Zoo hneev aub tab sis mas ho nyob rau puag tim caum roob no no mas xyov yog hneev dab tsi li, kuj tsis paub li na. Zoo yam no yom. Ces zoo li kuj yog ob tug peb tug tej zaum yuav yog hneev aub lawm. Tab sis mas tus pem toj no mas ntxim yog tsiaj na yom, ntxim yog tsiaj, tsiaj thiab aub. Tus mus nram no no mas ntxim yog aub ntag na. Aub mas ntxim yuav yog li ob tug peb tug ntawd thiab tej zaum aub caum tsiaj na. Rau qhov tias, tab sis kuj tsis txaus ntseeg thiab lauj, aub puas dhia cov hneev mus deb npaum no thiab mas. Ib yam li yus rhais ruam mus kev na, aub zoo li aub hneev tes hneev taw tuab tuab sub na, cas qhov no yuav mus deb tag npaum no tiag. Qhov no mas tuab tuab ntag. Ces peb raws mus na. Tus hneev zoo li no ntag os. Hneev zoo li no ntag na, zoo yam hneev aub xwb. Tab sis mas nws ho rhais ruam dav cuag yus rhais ruam thiab. Ho poob ib ntsau ib ntsau li no, no mas xyov yog ntshe nws ho dhia no xwb los. Ces los poob ib ntsau ib ntsau zoo plaub txhais plaub txhais poob ua ke no. Xyov yog los tsis yog li. Ne yom, tus hneev zoo li no na, tsis zoo yog aub li thiab tiag, kuj txaus ntshai kawg thiab. Tej niag hav zoov hav tsuag no, qhov no mas ntxim yog los ua ib pab ntag. Ntshe yog hma los yog tsis dab tsi li, tau luag mus pem thiab. Cov phooj cov ywg sawv daws na, tab sis kuv yuav ua tiag mus rau pem toj pem no na, raws tus hneev no mus ib nyuag pliag seb zoo li cas na yom. Nyob tim tsev mas peb ntsia zoo li xuas nus dawb paug xwb na, tab tuaj txog tim no ces hav zoov cuag no thiab, cuag no thiab hauv no ces xuas nus yeej plaum tawg tag no na thiaj li pom xuas nus dawb paug na. Zoo li kuj yeej txaus rhiab kawg thiab na cov phooj cov ywg sawv daws na. Rau qhov tias tus hneev no mas kuj xyov puas yuav yog hneev aub thiab vim tias mus mus los los li os. Hneev ces yeej rov qab rov quav mus txoj kab no na yom, ces ntxim tias yuav yog tsiaj qus lawm. Tab sis mas yog tsiaj qus no mas cov hneev zoo li no no mas xyov ntshe yog hneev hma tej os los yog hneev dab tsi na. Rau qhov tias nws mus ib kab no pem thiab kab no pem ces yeej yog mus ib lwm ob lwm thiab na. Ces nws ho mus txoj kab nram ntej no thiab, cov hneev cov rau es ua qhov nplooj pliv no ib lwm ob lwm lawm thiab. Ces tej zaum yuav tsis yog aub na yom, yuav yog tsiaj hav zoov na yom. Kuv mas kuv pab mus tias yog tsiaj hav zoov na, tab sis mas sim xav thiab pab mus ntshe yog tsiaj dab tsi. Vim rau qhov tias tus hneev mas zoo yam hneev aub xwb na, hneev zoo hneev aub xwb tab sis mas teb chaws Kaus Lim no mas lawv kuj tsis tu aub tso ua dog dig yam peb teb chaws Nplog thiab na yom. Lawv tu cov aub me me tej cab ncwg si xwb, cov aub loj ces lawv khi zov tsev xwb na yom. Ces nws zoo li no ne, tus hneev zoo li no ne. Ces yog zoo yam peb teb chaws ces peb tias nkhaus tes nkhaus taw ntag no yom, los xyov yog tsiaj dab tsi li, txawv txawv tus tsiaj na. Rau qhov no puag tod nws tsuj dav kawg nkaus, tus hneev no tsuj dav kawg ib yam nkaus yus rhais tsuam ntag na. Ces mus qhov no rau tod, puag tom kwj ha tod na. Ces caum tus hneev no los txog tom no ces kuj ua ntau txoj kab txoj kev kawg na, ntxim li yog tus tsiaj no nws yog noj cheeb tsam no na yom. Mus rau puag nram tej no tej qho uas peb pom cov xaus nus ntxeev ntxeev tsis dawb no ces yog hneev tsiaj xwb na yom. Rau tej no, tej nyuag tom tej no, ces tej no yeej yog hneev tsiaj tsuj xwb. Tej qawj zog ne, ces kuj yog nce qhov no, nce qhov no rau pem no thiab, kuj nqis pem los thiab. Ntawd thiab ces xyov yog tus tsiaj dab tsi li. Nyob hauv no xwb na, dej tseem nyob hauv no xwb, muab hais los yeej tuaj tsis tau deb na, qhov no thaj tsam peb plaub caug mev xwb na, tab sis mas kuj tsis tau nkag dua hav zoov nyob teb chaws Kaus Lim thiab mas kuj yeej txaus rhiab kawg thiab na. Phab no pem kuj ib nyuag tus zog lawm, kuj muaj cov ntoo thuv uas nws me me muaj nplooj hauv no ntxim muaj nas muaj noog kawg tab sis tsis hnov ib lub suab nas suab noog quaj qhov twg li na. Ces xyov yog yuav muaj los tsis muaj li. Ho tej ntoo loj siab saud ces lub caij no ces yeej yog no heev ces zeeg nplooj tas na. Lub yam cov loj siab saum no los rau tej no, tej tsob no na yom, zeeg nplooj tag. Yog cov uas nyob deb nyuam qhuav tuaj txog ces tias ntoo tuag no na, tab sis mas cov ntoo no nws kuj tsis tuag thiab, tsuas yog zeeg nplooj xwb. Tej ceg me aiv puag saud los nws yeej tsis qhuav thiab. Txog caij hlav ces khaws hlav ntsis tau xwb na yom. Cov thuv no ces yog ib hom ntoo uas nws thu no tshaj plaws li na. Cov thuv no ces yuav nyiam lo tes thiab huab cua txias npaum li cas los cov nplooj yeej tseem nyob li no na yom, tseem nyob no, ntsuav xiab xiab no xwb. Ces tus hneev no, tus hneev no mas nej no tsis yog aub na yom, rau qhov tias nws tsis yog hneev tshiab xwb, tshiab qub tshiab qub zoo li no na. Thaj tsam no mas ntxim twb tias nag hmo thaum yav sawv ntxov ntawd thiab, tab puag ta saib tod mas ib co tseem tshiab tshiab thiab no ces nws mus mus los los ces tej zaum yog tsiaj a xais noj nyob rau phab no na. Nws yeej a xais nyob phab no noj, yog noj phab no na. Ces cia seb me ntsis no puas nce qhov no rau puag pem ntxiv. Yog nce ces nce qhov no mus kom nto pem roob rau qhov tias kuj tsis deb heev thiab na yom. Tej qhov no ces tuaj txog saum no kuj yeej yog tus kawg thiab na. Raws tus hneev taw ntawm no na, raws tus hneev taw ntawm no, tus hneev taw no qub tsawv os, twb zoo li twb los los snow me ntsis me ntsis rau ces nag hmo yav sawv ntxov. Tab kuv yuav coj peb raws qhov no mus no nce no puag pem roob, puag pem qhov tus zog ploj ntais puag pem seb puas muaj hneev kauv los yog hneev tsiab tsi ntxiv na. Qhov no ces yog kab kauv ntag na. Txoj kab no kab kauv na, tus no ces kuv, nej no tias yog kauv os. Txoj no mas nws yeej qawj qees no xwb ne yom, tab sis los snow tau nag hmo sawv ntxov ntawd twb tseem los, ces nws nyuam qhuav los ib lwm no xwb na. Nyuam qhuav los ib lwm dhau tod xwb. Tus hneev no mas nej no mas yeej yog hneev kauv na kuv ntsia. Nws mus tuab tuab na, hneev kauv ces mus tuab tuab li no. Ib dos ob dos ib tug hneev, ib dos ob dos ib tug hneev no ces thiaj yog hneev kauv na. Thiab txoj kab no mas yog no peb pom snow tab sis mas lub sij hawm snow tsis los mas li cas los nws yeej los tas li na, rau qhov tias ua kiag zoo ib yam txoj kev lawm, zaum no snow txhub tag zoo li no xwb. Ces kauv yeej los hla txoj kab no tas li ntag na, peb ntsia qhov ntawm no zoo li no na. Qawj qees no puag tod, muaj hlua nqa hlua tuaj cuab ces mag xwb xwb li qhov no. Ces tus hneev uas puag ta kuv hais peb ntawd mas yog tus tsuj qhov no rau pem toj no, rau qhov no, rau qhov no. No ces tus no ces rhais ruam dav ib yam nkaus li yus mus kev na, ces dav dav tas zog. Ces ob tug tsiaj no mas nyias muaj nyias na, thiab tus no mas hneev zoo hneev aub na. Ces peb sib raws mus kom nto saum toj theem siab zog saud seb zoo li cas na cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no kuj yog tias nce tuaj siab kawg nkaus na, kuj tsis tau nto lub roob no thiab tab sis mas roob ces tshuav tsis deb pem nto ib nta roob ntag na zaum no na. Snow ces dawb paug li no xwb na yom, dawb paug li no xwb. Tej no ces dawb paug, tuab tiag tiag snow, plaub qaum taw tag na. Tej no nplooj nroj nplooj ntoos ces zeeg tuab heev na tab sis snow npog tas li lawm tsis pom. No ces ntsia ntsoov rau tim zos tim qhov puag ta tim cov hav liaj na. Tshuav ib nyuag qhov no pem thiab ces qhov no zoo nkauj na, qhov no zoo nkauj tas zog no ces kuv los thaij duab ntawm no thiab los tsom rau peb saib. Ho tus hneev kuv hais ntawd ces mus sab tom ntej tod na, sab tom ntej no lawm. Sab no mas tos tsiaj ho tsis los los muaj muaj pob zeb tas zog na, zoo li tus thiab tab sis tej pob zeb ces tshwm dub vog li qhov peb pom no xwb na, tej tshwm dub vog no pob zeb nkaus xwb ces tej tsiaj thiaj tsis los. Tas ib nyuag qho rau tom ntej thiab ces xyov tus hneev tsiaj ntawd ho mus rau qhov twg. Puag hauv qab na yom, puag hauv qab no na. Nws nkag kiv no na yom, nws nkag kiv no, nkag kiv no rau pem. Ub, ntom kawg nkaus, khaub cuag no xwb thiab. Snow ces thiaj txawj tuab tiag tiag li lauj. Dawb paug no xwb na, yog muaj khub mas ib tug thaij ib tug si mas lom zem. Tej no ces yeej yog kuv tsis tau tuaj thaum tsis tau los snow tab. Tej no ces yeej yog pob zeb cuag no xwb na, tab snow txhub tag xwb ces maj mam mus xwb na. Ces yog tej ntoo qub ntoo es lawv txiav na yom, hauv paus ntoo. Qhov no mas txiav ntshe 20 xyoo no, rau qhov tus ceg tom no twb loj loj lawm. Saum no mas tej zaum qub na, rau qhov tias snow twb los tshooj tshooj me ntsis na, tus hneev taw na ho pub hauv, qhov nyuam qhuav pom hauv no mas tseem tshiab tshiab pom cov hneev zoo yam hneev aub. Ces tej zaum nws twb Kev mus mus los los ces hauv ces twb los ob peb lwm na. Saum no ces tej zaum nws lam ncig tuaj yos ua si xwb. Yeej xav tias ntxim yuav muaj nas muaj noog no na, tab sis ua cas nce tuaj siab npaum no tsis pom ib tug nas ib tug noog dhia li. Yog muaj nas ces yuav tsum nyob ntawm tej ceg ntoo no xwb ntag na, rau qhov tias ceg ntoo yeej kaj taws nrig no xwb ne, kaj taws nrig no ces nws yuav tsum tawm dhia zawv saum tej no xwb. Tsis muaj ib suav twg yuav tsau los yog ib koog hmab twg yuav ntos li os. Nce tuaj siab thiab deb sab tas tas li, tseem tsis tau nto roob li thiab puag saum no. Xav tias tsam no no hnav tsho tuab tas tas li tab zeg no sov kawg li na. Zoo tshuav tsis deb pem tej zaum kuv yuav nce mus kom nto plaws pem roob pem na, seb puas muaj hneev kauv tawm raws laj roob saud. Ces tus hneev no ces yeej yog nce tuaj mus puag saum roob na. Tej no ces peb ntsia zoo li roob hav tua tua dub lwb lug no xwb na yom. Tab sis xaus no nkaus xwb na, kuv yuav thob qhov no peb saib. Nej ntsia, cuag no na, cuag no na yog hlib hauv, hlib hauv ces nplooj cuag no xwb na, tuab tas tas, twb tob tshaj qaum taw na. Av mas zoo kawg thiab, av mas noo zaws xwb, nplooj ces tuab cuag li no. Tab sis mas xaus no npog tag ces thiaj dawb paug no xwb na. Tam sim no tuaj yuav luag nto roob na yom, yuav luag nto roob lawm. Ub, sov kawg kiag, nce puag hauv no tuaj maj mam tuaj xwb tab sis sov tas na. Ces tuaj txog ntawm no pom dab tsi ntag na, pom hneev taw kauv ntau kawg li na. Qhov no na, hneev taw kauv mus mus los los li na. Cov me me ais na yom, tsuj tsuj tej no yog hneev taw kauv na. Tshiab kawg thiab. Los ntawm no na. Nplua tas tas li. Txoj kab na, txoj kab no kauv mus mus los los li. No mas yog ib txoj kab tsiaj na, txoj kab tsiaj hneev taw dawb vog no rau pem na. Tus txiav tom no los mas yuav yog kauv na yom, ho tus txoj kab no pem ces yog tus puag ta kuv pom puag hauv kwj ha hauv kuv coj peb raws tuaj na yom, rau qhov tias tus hneev mus rhais ruam dav dav na, rhais ruam dav dav li no. Ib tug hov no, ib tug pem toj no, ib tug ntawm daim nplooj no lawm na. Ces yus rhais ruam dav yam li yus rhais na, ces tus no ces tsis yog kauv na. Kuj tsis yog aub thiab, aub mas rhais ruam tsis dav npaum no thiab na. Tab xyov yog tsiaj tsi li kuj tsis paub thiab na, tuaj deb kawg nkaus li. Ib leeg xwb mas plaub xob kawg, plaub xob kawg tas, phoom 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 tuaj. Nto roob saum no ntag na, nto roob ntawm no ntag na. Roob nto saum no ces ua tiag mus kom nto plaws, seb saud puas muaj hneev kauv li cas na. Ub, no, txoj kab kauv, kab kauv tuaj nram no tuaj, hneev tuab tas tas li os. Ob peb laj ob peb lwm na, kauv mus mus los los li na, dawb paug xwb. Hneev kauv thiab tus hneev tsiaj ntawd los sib tshooj na yom, sib tshooj rau txoj kab ntawm no na. Ces tej uas nplooj tawm tawm daj vog no ces yog tsiaj tsuj xu nus txav tas na. Xu nus txav tag nws nplooj thiaj tawm tawm lawm. Txoj kab no hneev nplhos nplhis puag pem xwb, haib tas tas li. Nto plaws pem roob pem na. Peb taug qab txoj kab no mus pem na, mus kom nto plaws pem roob seb zoo li cas na. Xu nus ua paj thiab ces peb tsis pom hneev zoo na yom, tsis pom hneev zoo, tsuas paub tias tsiaj tsuj dhau xwb na. Qhov no na, tus no ces thiaj khwv hneev kauv kawg kiag li xwb na, rau qhov tias txheej snow hauv qab nws khov na yom, khov lawm ces nws tshuav tus hneev na, pom tus hneev li no. Ces tus no ces yog hneev kauv tab sis lwm qhov ces muaj muaj nplooj qhua thiab los snow rau ces pom tsis tseeb na, tib tug no thiaj pom tseeb xwb tuaj tas no. Nce puag pem no na, txoj kab no nce mus puag pem roob no. Ntau kawg li na, hneev tsiaj hneev kauv tuab kawg li na qhov no. Snow los tsis kav tuab tiag li thiab. Nplua tas tas li. Qhov no ces yog tsis muaj snow ces yeej zoo li txoj kev kiag na, yeej yog tsiaj taug mus mus los los zoo kiag li txoj kab kev lawm. Tus no na, peb saib tus no seb yog hneev dab tsi na. Tus ntawm no na yom. Xyov yog hneev dab tsi li lauj. Tus no na, tus no xyov yog hneev dab tsi li, snow nplua dhau. Tus no, tus no yog tus hneev uas zoo yam hneev aub, rhais ruam dav tiag. Ib teg qhov no ib teg puag tod, tom daim nplooj dub tom ntej qhov snow qeej qees tod. Ib mev na, ib ruam ib mev, ib ruam ib mev na, qhov no ntxiv yog dhia los los xyov yog ua li cas li lawm. Ib ruam ib mev, ib ruam ib mev na. Los phab no qhov no mas tshiab tsawv, xyov yog nyuam qhuav dhia los dhau, hnov ntxhiab dhia los xwb cas. Dhia los phab no rau tid na, tsuj ib teg ntawm no, ces mus tsuj ib teg puag tom no. Qhov no tej zaum nws hnov ntxhiab dhia los yog ua li cas na. Dhia deb tas zog, ib ruam ib mev, ib ruam ib mev na. No na, ntsia cov rau na, cov rau zoo yam rau dev na, tab hneev loj kawg thiab, txawb nkaus ib teg ib teg ib teg no rau puag tod na. No yom, ib ruam ib mev na, qhov ntawm no ib taw no, ces mus ib taw puag tom ntej no, kiag ntawm no ces ib taw puag pem toj pem no, ib taw puag tom ntej no, rau puag tom ub no na. Ruam dav tiag, tus no mas xyov yog hma los yog dab tsi li, tsis paub li na. No na, ua tawv tiag tiag, ib leeg xwb tseem qab tuaj puag saum tej roob no thiab. Txoj kab kauv du lug xwb. Kab kauv pais tom no, kuv los tom no, nto plaws caj kuv roob. Saum no los snow dawb paug no thiab xwb na. Snow dawb paug no. Snow ces thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag li. Dawb paug ib txheej, twb siab zog dab taw txij dab taw ntawd ntag na. Kuv nce sab tom no tuaj yom, nce sab tom no tuaj, ces peb zos nyob hauv no, ntawm phab roob no ncaj qha rau pem pem na. Ces li no kuv tuaj nto plaws saum caj hauv roob no, ib lub ncov roob pem no thiab, tab sis mas li no kuv kuj tuaj txog kiag ntawm qhov sab no. No ces yog nram tw roob na yom, ces ua ib lub ncov me ntawm no thiab. Ces teb chaws no mas hav zoov kuj tsis dav thiab na, qhov twg roob mas thiaj muaj hav zoov thiab xwb na yom, ces hauv no ces kuj yog zos thiab, zos thiab hav liaj hav teb tej ntawd thiab xwb. Tsheb yeej khiav ib vwg hauv tej hauv thiab xwb na, tab sis tej no ces neeg Kaus Lim yeej tuaj tsis txog li na, tuaj tsis txog li ces tsiaj yeej nyob tej no xwb, txawm tsheb khiav ib vwg los tsiaj yeej nyob tej no xwb os. Tsiaj mus mus los los tej no tsiaj yeej tsis ntshai neeg na. Ces txoj kab no kuj yog ib txoj kab tsiaj na yom, ib txoj kab tsiaj, tsiaj yeej xa xu nus qawj qees pem los thiab tab sis mas zoo li los lub caij los los xu nus ntawd lawm, los tau ob hnub no pom qab qawj qees qhov no nrad na, caj sab niab no nrad tab sis zoo kuj los xu nus npog me ntsis. Ces qhov no tod ces zoo kiag yam txoj kev ploj ntaiv puag tom tw roob tod na yom. Ces kuv yuav coj peb mus ob ruam pem toj na, coj peb mus ob peb ruam pem toj no saib puas muaj hneev tsiaj cas lawm. Txoj kab tsiaj tej no ruam dav tiag, xu nus tob tiag tiag lauj. Nej ntsia kuv cov hneev taw, xu nus cuag no xwb. Ib dos, yuav luag muaj ib dos. Qhov tuab ces ib dos kiag, qhov no ib dos kiag no. Kuv tsuj mas twb tsis tau tob, qhov no ces ua yus puag hauv no, ib dos tsis tshab na, xu nus tuab tiag tiag na. Ces ntawm no na, hneev tsiaj hneev kauv mas pawg lug los tom no los na, hneev tsiaj hneev kauv tej na, tsuj hneev taw qawj qees tej no los pem tej no ces mus tsis muaj kab li, tsis muaj kab li, nplho nplhis rau ub rau no xwb na, puag tom tej tod xwb na. Phab no tej zaum tsiaj nyob muaj chaw na, rau qhov tias hneev pawg lug yam no xwb. No na cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws na yom, kuv kuj coj peb tuaj nto plaws roob na yom, nto plaws roob puag saum no ces ntsia sab no los kuj yog zos, yog zej yog zos, thiab rau sab pem no, sab no tod los dhau plaws yog ntsis ntoo no ces tshab plaws ces yog zej yog zos puag tod thiab xwb na, ces peb tuaj nto plaws puag saum caj hauv roob no na yom. Ces ntawm kuv nyob no yog ua dawm lawm na, ces kuj pom hneev tsiaj pawg lug ib yam li qhov uas kuv muab tsom peb saib no xwb thiab. Kuj tsis pom tsiaj tsis pom nas tsis pom noog thiab ces pom hneev xwb ces li ntawd na, leej twg ho raws raws kuv los txog ntawm no no los kuj yeej yog ua tsaug rau nej sawv daws kawg kiag na, ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej qee coj los raws kuv qab thiab nrog kuv peb tuaj nce roob saib snow saib tsiaj hnub no kawg nkaus na. Ces li cas los thov ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej raws kuv los txog txij no na yom. Muaj lwm zaus no ces kuv mam li rov qab coj peb mus ncig saib los yog yees lwm yam rau peb saib dua na. Li ntawd ua tsaug rau nej sawv daws. No na, xab lub cov hneev no na yom. Xab lub cov hneev no nws kuj tsis yog hneev tsov los yog hneev hma na yom. Tab sis tus tsiaj no mas nws zoo yam tus mab na. Nws zoo li tus mab, ntsia zoo yog tus mab tab ho daj duav thiab, ntshe yog nees daj dua cas tab hneev loj tas zog yom, hneev loj tas zog. Tab sis cas qhov no zoo no na, qhov no nws mus kuj tsis tshua deb na yom, ces dhia qhov no rau tid lawm. Kuv los kuv nyuam qhuav ntsib kiag no na yom, nyob tab tom kuv laib xus thiab kuv thaij tsis laib rau peb saib, kuv mam li rub hauv laib xus seb puas muaj na, puas pom na, ces kuv muab tso rau peb saib. Ces nws